Mmila wa Tutumadisha Drive ke mmila o nnoši o o kopanyago motse wa Mahwelereng le toropo ya Mokopane. Mmila wo o tletše ka melete fa o ka go le lengwe o hlolago dikotsi ge baotledi ba leka go phefoga melete yeo. Baswa bao ba sa šomego ba ithwele ka bobona go lokiša tsela ye ka go le lengwe le go itirela letseno go tšwa go baotledi. Ba latofatša masepala ka go se dire selo go netefatša gore ditsela tše di a bolokega ebile di a lokišwa. Dikoloi di a thulana ka taba di-pothole so mongwe go mana thoša pothole a lata koloi ye nngwe tšwelelang le pedestrian ka montle ka mo go mana motho a tšhaba pothole a ba dira thula pedestrian. Baswa ba reka ditena tšeo di šomišitšwego gomme ba di šomiša go thiba melete yeo mo tseleng. Ka go le lengwe ba šomiša mašeleng ao ba hwetšago go tšwa go baotledi go reka ditena tše diswa mola ka go le lengwe setšhaba le sona se ba thuša ka go ba neela ka ditena tše ba kgona go di šomiša go thiba melete yeo. Re šomile ka semente le santa ra bona dilo tša di laste ka re ke ntse ke dutse ko gae ka botša matšhita ka dimalo ka ba jang re ka tsenša paving mona so ra tšhantsha paving ra kwa le batho ba ya le paving and rena ra kgona go tsofala ka paving. Baswa ba Mahwelereng ba tlile ge mešomo e se gona masepaleng wa bobona wa Mathata wa Mogalakwena ba itirela letseno ka go thiba ditsela e le ka go le lengwe ge ba efa setšhaba ditirelo tša motheo. Masepala wo o na le mathata a go amana le boetapele ka go le lengwe o tletše ka bomenetša. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Mahwelereng.